Capek banget nyari duit sampai begini nih. Nyari minum dulu. Aduh, pegal kok duduknya. Soalnya dapat inspirasi nih yang bisa dijadikan duit. Jadi warung pengen jajan rasanya. Iya. Mana ya? Jual apa ya? Oh, apa no kok? Hah? Kayak rongsokan. Tapi udah boleh ngebersihin no. Ah, emang rezeki kita itu. Kayaknya itu tuh kita jadikan duit. Oke, yuk. Kita jual ya? Kasih jadi. Iya. Ayo. Wah. Semangat gua udah ada modal duit nih. Kok. Wah, laku nih namanya Bang Wahid mau langsung duit. Kok kepenuhan ini botolnya gede nih, kita taruhin air. Iyalah, akal mah kudu banyak. Biar berat, lumayan ya. Misalkan mau sedikit tuh, iya, bisa bekal jajan. Kita kan orangnya orang tegaan, kita mah. Iya, kita mah. Yang penting kita menjadi duit, Be. Alhamdulillah. Pok, pegang dulu deh. Ngapain lagi? Nakal nih. Ini ntar kita berbeskan di dalam, cuman. Oh iya. Jangan tanggung-tanggung lah. Yang penting mah jadi duit. Ini mah udah dijejekin semua tuh. Nggak bisa ini aja. Bener. Kan lumayan kan. Nambah-nambahin beratan biar jadi duitnya gedean. Kok nih. Akal saya pinter kan. Bebeskan dia paling ujung naruhnya biar orang kelihatan. Kan berat kan tuh. Tuh berat kan? Wah iya. Wah, bawa dah tuh. Ayo. Beres urusan. Lumayan tuh ya. Berat juga ya punya kita ya. Itu mas 10 kilo mah. Lebih. Kali 7.000 aja ya. Udah 7.000 lumayan nggak? Dibawain air, aman tuh. Iya. Lumayan pinter lu. Apa kayak itu mah jadiin duit, manfaatin. Tahu tadi rada tenang rumahnya nih siapa itu? Kita menemu sih ya. Iya, kita menemu. Rezeki kita itu mah udah. Mau udah milik kita. Tolong pada kok main. Iya Pak. Lagi ngapa kan? Oh, orang ngajak-ngajak main. Iya. Sibuk amat rumahnya. Iya, bagaimana ini? Ambil orang apa-apa. Ambil kan namanya duit mah. Kita kan mulai nyari duit. Kita menemu ya. Iya, kita menemu, anggap menemu lah. Kok karung gue tinggal 2, tadi 4 karung. Pak, lihat karung saya nggak? Nggak tahu Pak lah, kita baru nyampe yo. Baru duduk kita mah. Masa nggak tahu? Tadi mah ada. Atau begitu sih ngomongnya. Lah iya kan sama Podekok nih temen Pak. Masuk nyolong kayak temen deh. Yo. Orang ada dari sononya kali, temen makan temen. Iya. Tapi kalau temennya punya nasi mah kita minta ya. Iya, malah lagi. Gila kan karung jalan dewek. Lu yang ambil ya? Ah, parah banget nih sih Pak. Nuduh-nuduh kita gimana ada sih urusannya? Waduh, saya nggak terima Pak. Bagaimana punya beras ge? Diam di sini, ada yang mau nulungin, mau bantuin. Ih, bolanya marah-marah. Gua kan cuma nanya. Dasar lu. Duh, gimana ya? Mana boleh gue capek mengutin tempat orang hajatan. Udah gue mau jual, dicolong. Nah, gue bisa cari dulu ah. Siapa tahu ketemu. Kayaknya dia itu nggak bodo amat ah. Yang penting kita mah nemu. Penting pikiran kita mah duit ya pokoknya. Nggak aja lah. Ya. Kita bawa kan. Ada orang nggak sih? Nggak ada orang kan? Nggak ada lihat kan? Bocah doang cuma. Apaan tuh? Stop. Bawa apaan ini? Biasa Pak, kalau dijual rongsokan. Mau dijual? Iya. Kudu boleh ngerapihin. Kan kita mah tuh. Berapa duit ini? 7.000. Wah, 3.000. Gue beli. Jauh amat nawarnya. Daripada lu ke sono jauh-jauh. Bagian nah ini udah biasa jalan kaki. Kaki udah 3.000 lah jalan kaki. Ora, Lo kalau 6.500 meren bagian. 3.000 sih. Gue untung dari mana? Jual dewek baik. Iya. Udah jual sono. Mana ya? Iya, ngapain? Tadi dia lihat orang bawa karung nggak kesini dua orang? Iya. Kemanain? Di sana. Kesonoin. Dan makasih dia ya. Ya, sama-sama. Ih, kalau moto. Pak, mau kemana kok? Buru-buru amat. Lagi nanya-nanya, Mek. Lah, ngambek. Bang, oi. Lihat orang bawa karung nggak ke sini? Bilang otong ya. Si abang tanya bercanda lagi. Tadi mah gue lihat ada yang bawa karung. Kemanain? Lu karungnya karung apa? Itu rongsokan saya dicolong. Ayo, gue nggak tahu dah. Lu sono kali. Sonoin jalannya. Sonoin kali jalannya. Yaudah, makasih ya Bang. Kali itu gua ke sono. Gua kalau bilang sebenarnya nggak enak. Kamu kayaknya orang aman amat. Karung-karung rongsokan hilang. Ih, gas hilang. Segala macam bisa hilang ini nih kalau bicaranya. Jadi orang kemana? Nah, itu tuh kalau menjual langsung ke orangnya mahal, ngapain pakai dapatnya gedean ya? Iya. Aduh, Bang Jun lu caloin lagi. Lumayan. Apa nih di sini aja nih, kita bagi hasil nih. Buruan lah. Ini kan udah saya intinya be ya, ini kan duitnya 100.000 nih. Cuman berhubung boleh saya mikir, boleh saya ide, segala itu saya isiin air segala macem. Jadi saya gedean, saya 70 mau 30. Ah, orang bisa begitu ah. Ya tuh mau gimana? Atau hargain dong, ide tuh mahal. Berpikir tuh capek, barangan. Lah, karung gua juga sama. Mbak tinggal bawa-bawa doang, saya yang mikir. Saya yang bikin dramanya. Saya ngurusinnya, lampu sih tinggal nuturin saya doang. Kalau pengen sama, gua mau nerima pokoknya. Enak banget. Orang-orang bersyukur banget. Udah mending saya bantuin. Di mana-mana tenaga gua gede. Di mana-mana gaya saya nih. Ada apa ini pada ribut ini? Ini Pak. Ya. Kita kan bisnis ya. Ya, ya. Di mana-mana yang gede tuh yang mikir, yang punya ide, yang punya gagasan ya. Ya, ya. Hasil gagasan kita yang paling capek, yang paling capek. Gua yang bawa-bawa karung paling banyak. Paling banyak duitnya. Kan kata saya juga dia 30%, saya 70% itu baru sini gue yang bagi-bagi, coba sini gue yang bagi-bagi. Ah, Pak RT segala baik giliran duit mah ngikut baik. Orang kudu lah, kita gak ngerti timbang ngatur duit gini doang mah. Ih, jangan lu pada ribut. Ya emang dianya be, nggak mau. Lu sini gue yang bagi-bagi, sini gue yang bagi-bagi. Ya nggak apa lah, bapak laut aja dah. Kalau mau udah rumah. Giliran duit be ngatur baik. Giliran ribut mah, ke gua pada lapornya. Warganya begitulah. Udah bepok lah, terima baik rezeki. Udah 40% empun, 40%. Enak di luar, enak di goa. Ihi, kalau adil tuh bukan berarti sama. Siapa yang capek? Dia yang paling gede. Sama, capek juga. Gua capek tenaga doang, ayo capek mikir. Mikir juga tenaga juga. Oh, rada dari sononya. Pokoknya gua mau tahu. Gua pengennya banyak. Kalau kayak gini nggak profesional. Harus parah. Salam. Porita. Nih orang ini nih. Yang ambil karung gua nih, dua nih. Karung apa ya Pak? Kita di sini Soalnya di warung. Rongsokan gua. Pak, nggak boleh nuduh kalau nggak ada saksi, nggak ada bukti. Ini namanya fitnah. Kalau ngomong pinter banget lo. Gua dikasih tau si Jia tadi, yang bocah kecilnya jual minum es. Bocah kecil sih denger ya. Mungkin dia mah halusinasi kali. Dia mah orang sengaja. Bocah kecil mah jujur, orang tua. Ya bohong. Ya lagi gimana mau jujur? Sih emang bocah kecil punya pikiran, tahu jajan doang juga. Gue dari gua. Duit kita boleh jual rongsokan ya? Bisnis. Nah, ketahuan lo. Itu rongsokan gua. Nggak ada bukti. Mana empok? Buktinya siapa? Mana orangnya? Terus tadi nanya bukti-bukti bulu, si Jia yang tadi ngadu sama gua. Ngeliat lo jalan bawa karung. Nama dia bocahnya lo. Jia, sini Jia. Percaya. Nah, tadi kata Jia yang bawa karung mami, ini ya dua ya orangnya ya. Tuh kan? Bocah mah orang bohong. Emang gak orang tua banyak bohongnya? Tanya dulu yang benar. Ya elah. Empok sih kata aja pun tadi terima baik segitu ge kurang bersyukur banget tuh di orang. Yang nggak mau ngebagi-baginya. Kata gua juga. Ya, bagi rata, bagi rata. Gimana ini jadinya 1000 orang, gocap orang cepet orang. Ya jadi orang punya duit kita. Ya elah, bener akhirnya orang beli beras juga itu, kan. Kata lo nya kelamaan mikir lo jadinya. Nah, ya, elah. Segitu dipikirin baik lo. Rezeki, ampun. Tadi yang udah beli beras, gara-gara lo. Lama bagi-baginya. Saya mah males bisnis sama Pok lagi. Soalnya kalau biar doang.